Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, tiqsiq bala 28 nan mae. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq garkawv uqdzan-aq, dzeur yaf-euq muiq-eu arnan deuq laer taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer gui-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, 143 pov byan Jaceuq-eu sanqbof, yawzaq 1-anr nae 6-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq-euq guiqlanq shardawq-anr narhaq naeqlaf. Nawq-euq yawtsaq yawdawr jeq lafkhoer ngaq-euq shardawq-anr narhaq naeqlaf. Nawq-euq sarjax zif-eu jeq lafkhoer ngaq-euq shardawq-anr narhaq naeqlaf. Nawq-euq zaqkhav pyeuf-eu ngaq-anr yarkhaq taqdar naeqlaf. Nawq-euq maeqshi yawtsaq yawdawr tiq ghaq-iq maqjawr-a. Ngaq-anr muir-eu ghaq ngaq-anr taef-aer dawflan naeqlaf-euq mae. Yanrtsuini ghae-eu paqkuv lafkhoer paf-anr naeqlaf-awr, arhu banae shirtaq-euq tsawrhaq-anr dur mir-a. Khoermirnae, ngar noeqtmq duq maqjav-aer, nuima shaqzanq nafdui dui nya-a. Dzoerzaq-euq arnan aryamq deuq-anr noeqmawr lar mir-a. Nawq nae mrdzeur shardzeur yaf-eu deuq-anr ngar sharnoeq-awr, garkawv khoerdeuq-anr ngaq-euq nuima lafkhoer sharsawr luf-eu ma. Ngaq-euq aqlaf cawqdir-awr, nawq-anr guiqlanq sharluf-eu ma. Mirtsaq yawgui ircuf maeq-eu lof-aer, nawq-anr ngar maeqluf-eu ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Tiqpov nar, aqdui-euq nuinoeq ghawqmya khof, dzeur yaf-euq muiq-eu arnan deuq aryamq lafkhoer sharnoeq khof lef-awr, aryamq khoeryamq hawr-eu jawrduq khoertsanr-anr par ghof khof-ir-awr jawr-ir mawf-eu mae. Aerkhawf, tiqpav na deuq-eu gharduq-aq, dzeur yaf-eu aryamq lafkhoer khaqjawf ni ghae-eu garkawv taef-aer jav-eu mae. Uqcif yanrtsuini aryamq lafkhoer aqyawfmaf nae mrlaeq sharlaeq-eu garkawv deuq maqaer, nuima cawv yaf-eu garkawv maqaer, nuinoeq ghawqmya jeq sharnoeq-eu maqaer, hawr-eu daefzir lafkhoer shaqzanq nafdui dui yaf-euq garkawv taef-aer uqcif mirlan-aer sharnoeq-eu mae. Sanqpaq Daqbir nae noeqkeuv-euq lof-aer, Miqyaer nae yawmuiq jeq mr-euq gardeuq-anr noeqkeuv-eu muiqdzaeq dzaeq mae. Sanqpaq Daqbir aer-eu, Nawq nae mrdzeur shardzeur yaf-eu deuq-anr ngar sharnoeq-awr, garkawv khoerdeuq-anr ngaq-euq nuima lafkhoer sharsawr luf-eu ma laer aer-eu mae. Miqyaer-euq ghawqshaq gaq-awr ghoer-eu gaq-eu jeq-anr aqdui noeqmawr ngae, dzeur yaf-euq arkhof arlav lafkhoer aqyawf-euq guiqlanq deuq myaq duidui-eu nga laer aqdui mawrlar-euq mae. Heu-aq, muiqdui dui-eu noeqkeuv paq-aer ghae-eu jeq mae. Heulof-aer noeqkeuv-eu baqdanae, aqdui Miqyaer-anr geufmawf dzaeq-eu nuima anrlar-awr, aqyawf ngaeqghae bosav-eu jeq-anr geufmawf dzaeqlar-euq mae. Khoeruqtaf, Miqyaer naeq-aer cawqcawq taf-eu jeq ghaq khavdzaeq lar-euq mae. Ngar aqpiq tiq ghaq-eu garkawv yagaq-euq ma. Aqyawf-aq, ngawqnyae nya-eu nuirgawq-anr nuirtaq-awr, aqlaf nyiq laf luf shaqpyaq-anr bijav-awr, myavnuiv garmanr kaq gar hawtsov taq-awr, khoergar naqlif ghawqmya laf nuirnuir-aer jawrnya-eu mae. Tiqnan-aq, aqyawf-euq aqbur aqyawf-anr narhaq-eu, Aqma-or, nawr ciqcurni nuirtaq-awr aqjeq sharnoeq te laer narhaq ngae, aqyawf-euq aqma aqya ya-aer myavnuiv khov taev taev-awr, Khoer-aq, Yeqsur hawr-eu ngar yawkaq siqnya-eu taefmae laer aerkhof naeq-eu mae. Aqdui nae nuinoeq sharnoeq-eu jeq hawr-eu guiqlanq shar-eu jeq-aq, aqdui-anr Miqyaer-euq dawqpae jiv pae ler nyani cawba naeqlaf-eu mae. Nawr khar ir kharlar gar nawq naeq-aer ngar jawr ma laer sarjax dzaqtaq-euq ma. Nawr garma dov-ir luf ngae, nawq-anr ngar maqbyaer. Kali naeq-aer cawqcawq taf-eu jeq-aq, nymq-mr hawr-eu mqmaq maqbyav zarzir zaftaq-eu laqkhaq caer-eu jeq pyeuf-eu mae. maqduq-aer jawrgar, arsaq saq-eu arnan keuvlar mae. Tiqnan nawq-euq nuikhanr nawr geuf-awr, nawr byawq lof-aer taef mrshar nar, daefzir heu hmq saf khoerlof-aer taef-a de. Siqbuir lanma-anr nawr taq ir mawf de. Naef sanqpaq-eu jawrduq pyeuf-a. Siqbuir lanma nawq-euq gharduq maqngeur-a. Miqyaer mirkhanq nawq-euq gharduq pyeuf-a. Aqmyanluf keuvni naqbawq bawq-eu lof-aer, aqmyanluf keuvni myavnuiv yawbae lof-aer, nuima ghawq nae nawq yawdaef daef-eu laer ghae te. Miqyaer mirkhanq nawr coeq le lor, siqbuir lanma-anr nawr coeq le lor. Nawq-euq nuinoeq nawq-euq nuikhanr jav taef mae. Taqnoeq laeq de. Siqbuir lanma-anr nawr taq ir mawf de. Naef sanqpaq-eu jawrduq pyeuf-a. Siqbuir lanma nawq-euq gharduq maqngeur-a. Miqyaer mirkhanq nawq-euq gharduq pyeuf-a. Aqmyanluf keuvni naqbawq bawq-eu lof-aer, aqmyanluf keuvni myavnuiv yawbae lof-aer, nuima ghawq nae nawq yawdaef daef-eu laer ghae te. Miqyaer mirkhanq nawr coeq le lor, siqbuir lanma-anr nawr coeq le lor. Nawq-euq nuinoeq nawq-euq nuikhanr jav taef mae. Taq coeq laeq de. Aqmyanluf keuvni naqbawq bawq-eu lof-aer, aqmyanluf keuvni myavnuiv yawbae lof-aer, nuima ghawq nae nawq yawdaef daef-eu laer ghae te. Miqyaer mirkhanq nawr coeq le lor, siqbuir lanma-anr nawr coeq le lor. Nawq-euq nuinoeq nawq-euq nuikhanr jav taef mae. Taq coeq laeq de.